Okay, Assalamualaikum, morning. Boleh dengar Boleh dengar? Boleh. Okay, kita nak discuss pasal apa ni? Map in SME lah. Okay, dua artikel ni. Okay, kita ambil yang apa ni, yang Uniza punya lah. Okay, satu ni student Prof Dr. Nurhayati pasal apa ni, Map in SME. Yang satu lagi saya and group buat So kita ada dua artikel. Boleh dengar Okay, so kita ada dua artikel pasal management accounting practices. Okay, in Malaysia normally this one is in Malaysia. Okay, so semua dah baca kan? Okay, so from this article, purpose of the articles, and why reason, apa reason orang buat ini, and the result ataupun finding, and satu lagi the conclusion from the article lah. Semua ada kan? Semua print tak? Okay, first kita akan tengok dekat abstract dia Okay, abstract ni, maksud abstract ni adalah dia summarize for the whole articles Okay, so from the abstracts ni, dia kata now masa ni tahun 2016, 2014, 15 so masuk di SME tu tengah arise in Malaysia. So also in the global business. So normally itu dia move towards sustainability by focus on cost efficiency Dia nak tengok kepada how they apa ni, dia nak sustain dalam segi cost dia And then dia kata, so management accounting practices ni more on kepada suggest to add the practices adopt to MEP untuk improve the business. Okay, this one is ni adalah purpose ni tujuan. Okay, tujuan untuk SME ni digalakkan untuk kita guna accounting practices So now this tujuan dia untuk kurangkan kos ataupun untuk kurangkan kos Okay. And then dia kata untuk MAP ni, as we know that, dia provide the various tools, techniques and valuable internet information. Masuklah, okay, kita buat budgeting. Okay, budgeting ni one of the tools dalam MAP one of two dalam MAP. Dia ada profit planning, dia ada performance evaluation. Okay, performance evaluation ni more on concentrate kepada ROI, return on investment, yang kita buat variance analysis yang kita buat ratio analysis tu, okay, yang dalam financial accounting, management accounting ni semualah And then kata and also shape for the management accounting information system. And then dia kata apa lagi? Kata since the management accounting are not standardized of course English pun management accounting are not standardized because they depend on the industry dan juga company to itself So tak semua yang orang practice management accounting, yang practice pun mungkin sebahagian daripadanya atau masih lagi guna yang stage 1 atau stage 2 tu. Okay. Apa ni saya sekejap. Okay So so dia more kepada all the management accounting practice Okay. And then research ni, okay, dia ambil sampel daripada 310. Okay, no, dia send 310 questionnaire to the SME in East Coast of Malaysia. Yang 110 je return Ni biasa kalau dalam kita buat research ni biasa gitulah kita hantar 500. Yang kita dapat hanyalah 100 je. Macam saya dululah kita hantar sampel around 300 something, 300-400 sampel questionnaire, yang kita dapat hanyalah lebih kurang tak sampai 100 pun. Okay. So is the purpose of the research ni, dia nak tengok macam mana SME practices ni wujud ke tidak dekat SME company. Terutamanya dekat Malaysia.
So boleh So this is the daddy. Sekejap Duduk kat daddy. Ni. Okay. Kita baca articles ni. Okay. So kita kena dapat pastilah what is the purpose artikel ni buat apa purpose yang research ni buat. Okay. Mesti ada tujuan dia kan, orang buat research mesti ada purpose dia, tujuan dia. Okay, dan apa yang isu yang arise nowadays apa yang arise, and then reason, satu lagi apa yang result yang dapat. Okay, yang data metodologi ni contoh sampling ataupun the method untuk dia dapatkan data dan juga dapatkan result lah daripada articles Daripada articles ni, so kita boleh summarize kan. Okay, summarize kat sini. Kalau dekat introduction ni, okay, dekat introduction ni normally dia akan bagi tahu ada isu sikit and juga ada purpose, apa tujuan dia buat research ni lah. Okay. And then purpose yang kita boleh dapat daripada articles ni, contohnya tujuan dia contohnya untuk use the maths ataupun management accounting practices ni to improve business ada gangguan Okay. Untuk improve business sustainability. Okay. Okay, tu tujuan dia Okay, yang lain ni mana? Okay, so apa lagi yang kita boleh dapat daripada articles ni selain pada tu? Okay, the rest. Okay, Aisyah Aziz ni, kita baca artikel kan? Okay, selain pada ni kita boleh apa lagi tujuan dia? Apa lagi purpose dia? Okay. Apa tujuan dia? Seorang tolong jawab. Ada Apa lagi? Apa lagi? Apa tujuan maps ni? Apa the purpose ni? What is the purpose? Impact. Okay, atas apa tu? On what? Okay. To increase profit. Ada dalam artikel ni tak? Apa lagi? Okay, kalau kita tengok dekat yang page number 1 ni. Okay. Dia kata apa ni? Reasons dia ni. Okay, purpose dia ni. Dia kata as a value added accounting. As a value added accounting untuk improve dia managerial function. Salah satulah. Salah satu lagi adalah tujuan dia. Tengok kan. Saya pada nak improve profit. Okay.
Satu lagi dia nak apa ni? As a value added Okay. As a value added, knowledge untuk to improve. To improve dia managerial skill managerial skills Okay. Ini apa lagi? Financial and non-financial. Okay, itulah. Ni purpose dia untuk business sustainability, improve profit as a value added accounting knowledge. Yang lagi? MAPS ni apa lagi? So nak discuss macam ni tak? Okay, apa lagi? Saya boleh jawab. Okay, the function skill. Okay, purpose tu kita cari dalam artikel lah. Purpose ke apa, cari dalam artikel ni. Okay, so dalam artikel ni bagi tahu apa lagi? Okay. To support the business functions. Yes, to support the business function. Kan, okay. Increase evaluations itulah. Tu apa yang purpose dalam MAPS Okay. And then maybe juga dalam artikel ni juga dia bagi tahu from the articles also say that MAPS ni, okay, kita boleh tahu dalam abstract MAPS ni is provide tools. Okay, provide tools okay. Provide tools or technique. Okay. Teknik. Okay, apa lagi? Dalam abstract ni bagi dia dalam abstract ni dia kata okay, internet information and techniques and valuable information. Okay itu maksud dia lah. Okay, contoh dia budgeting etc lah. Okay, dia adalah purpose yang kita boleh ambil daripada artikel. It is one of the not one the several purposes in the MAP in SME lah, ataupun MAPS purpose dia sebab MAPS ni normally dia akan bantu SME dari segi untuk increase the business sustainability, untuk improve their managerial skill in financial and non-financial activities, and then to improve profit, to support the business function. Okay, and then to provide tools MAPS juga dia provide tools target costing, everything sebab MAPS. Okay, ni adalah tujuan MAPS lah. Okay, and then issue dia, why they come up with this article ataupun this research. So the issue dia, yang ni kita boleh tengok because of the global. Sini kita boleh tengok the issue dia because of the economics, global growth in both developing and developed country because of the sebab sekarang ni ME ni become more increase in Malaysia, so dia nak cope with the economic growth sama ada dalam developing and developed countries, so that's why lah they use the MAPS. Okay, tu isu dia sekarang And satu lagi isu dia, apa isu sini?
kita boleh tengok dekat purpose dia, okay. Kat sini, this one ada isu dia kat sini, and then this is the decisions of the research. So dia kata maths ni diguna untuk dia nak extract maths practice by Malaysia SME, nak tengok macam mana MAP ni practice dalam Malaysian, and then macam mana impact on organisation DNA dan juga impact on business potential dan juga operating technology of the maths lah. This one apa yang dia nak tengok lah, research question of the study ni apa yang nak tengok lah. So the issue is because of the globalizations. Globalization, siapa lagi? Change in management. Okay. Change in management, apa lagi? And then because of the challenge apa ni, challenge in apa dia, challenge faced by the business that means internal or external. Okay, so this is the issue yang ada lah. Alright. And then apa lagi isu dia? Apa lagi isu dia? Additional number of employees. Additional Numbers of number of employees in SME, isn't it? Okay. So apa lagi? Isu yang ada sekarang ni lah. Sebab research ni tahun 2016, so tak lama sangat lah compared to today lah. Lebih kurang sama je. Apa lagi? Apa lagi? Okay, boleh juga isu dia relates to business sustainability Dia boleh juga relate dengan business sustainability sebab SME ni normally is small company, isn't it? So dia nak sustain in the market tu maybe takes, it's very hard lah. So maybe dia akan guna pendekatan segi management accounting practices untuk dia increase dia punya sustainability ataupun untuk dia stay in the market. Okay, this is the issue this is the a few of the issue from this lah. Alright. So and then from the issue ni nak tengok apa yang dipraktiskan dekat SME ni. Okay, apa yang dipraktis MAP ni, what's the MAP practices by the SME. So SME kita ni apa yang dia praktis. Okay, so dia akan tengok kat situ lah. Okay, normally this research normally dia akan hantar the questionnaire questionnaire, tanya apa yang tu ataupun practices yang dibuat oleh SME nowadays, and then daripada practices tu dia quote pula dengan yang stage the evolution of the management accounting ni. Dia akan quote dengan stage 1, stage 2 and stage 3 and stage 4. Dia akan tengok sama ada maps yang dipraktis oleh SME dekat Malaysia ni duduk dalam stage mana. Okay, so duduk dalam stage mana maybe masih lagi stage 1 ataupun dah stage 2, maybe dah ada yang stage 4 so dia akan tengok So dia akan tengok based on the feedback from the questionnaire dia tu, feedback of the respondent dia lah. Okay, so apa yang dia dapat, okay, result dia
dapat, okey, apa yang result yang dapat, okey, result dengan purpose dia sama lah. Okey, apa yang dia dapat result dia dapat daripada articles ni, okey, dia find out and then okay, dia dapat, okay, this one is the demographic lah. Okay, the demographic, the sample, this one of the sample. Okay, dia ambil daripada, dia hantar questionnaire kepada accountant, finance manager, production manager, account clerks nah. Okay, ni general dia ambil, so banyakkannya the academic qualification yang PhD pun ada, master degrees nah. Okay, normally kebanyakannya yang diploma or Malaysian highest school certificate lah. So kita tahu kan SME ni normally a small company. So kebanyakannya academic qualification tu from the owner of the SME normally have the degree lah ataupun diploma lah, the highest. Okay, and then working experience normally yang paling tinggi 6 to 10 years. Of course lah kan, nak start niaga kena ada experience lah. Okay. So apa yang dia dapat, finding yang dia dapat, conclusion yang dia dapat, result dia. So SME yang menggunakan maps, okay. Tapi normally in stage 1 saja. Okay. Dia kata we state the forward looking map, we specifically look at the financial information only. Kebanyakannya tengok pada financial information. Nah, so dia kalau sebut financial information, that means stage 1 dan juga stage 2. Okay, nah, so dia just practice more kepada financial information. Nah, and then yang non financial information tu, yang step 3 dengan step 4 tu dia tak tengok sangat nah, because they more kepada untuk sustain their business, untuk increase their profit and reduce the cost saja nah kat stage 1 and stage 2. So kalau stage 1 and stage 2 ni dalam accounting evolution, so the management accounting practices more on relate to the buat budgeting sahaja. So buat budget, apa lagi? Dia je buat costing, dia compare, dia buat, dia pilih which one is the cost, which method of the costing is better nah. Tu saja yang dia concentrate. Okay, yang dekat Malaysia ni lah. Tu reason yang result ni dapat lah. Alright. So you dapat result apa? Okay. And then dia kata okay, capital funding or maybe lah. Okay. And yes, lack of exposure on among Malaysian SME. Okay. Boleh masuk juga ni kawan awak bagi ni. Okay. So ni lah nah isu-isu dia nah. And then finding yang dia dapat from this articles, okay. Normally SME in Malaysia in stage 1 and 2 nah. So the budgeting maksud dia yang paling tinggi yang dibuat nah. Ni lah yang daripada research ni apa yang dia dapat. So Malaysia masih lagi dalam stage 1 and 2 nah, compared to the apa ni? Okay. Compare to the other country lah. Okay. Okay, so maksud dia negara kita ni tak banyak sangat yang nak amalkan maths nah. Okay. Alright. So this is the summarize for the MAP maths in the SME. Alright. So as a conclusion from this article,
kita boleh katakan SME in Malaysia, yang ambil notes the practicing stage 1 means masuk dia masih lagi dekat traditional maths lah. Okay. And then basically dia just tengok dekat financial information informations only lah. This one the ni lah dekat Malaysia. And satu lagi bagi dia orang no needs to follow but they okay, so the conclusion yang kita boleh dapat daripada articles ni, so SME Malaysia ni masih lagi amalkan traditional maths lah. Okay, contohnya budgeting and costing. And then normally they looks only dekat financial information only nah. Dia akan just tengok dekat financial information sahaja. So dia tak tengok dari segi value added activity, dia tak tengok lah. Dari segi theory of constraint pun tak tengok sangat. So and then bagi dia orang, dia just follow stage of math but they need to maintain the business operation. They do not follow. No need to follow nah. Okay, no need to follow the stage of math. So dia tak tengok sangat stage tu. Okay, kalau dekat negara lain tu maybe dah sampai stage 4 dah, tapi dekat Malaysia SME ni just tak penting sangatlah maths ni lah. Apa yang dia concerns about to maintain the business operation only. Okay, in Malaysia lah. Okay, now this ni pasal research pada tahun 2016. So kalau maybe pada tahun 2020 pasal SME ni maybe ada perubahan sikit lah. So this is the apa yang dipraktiskan dekat Malaysia. Alright, boleh. And then satu lagi articles. Okay. Satu lagi articles pasal dekat public sector. Okay nah, ni public sector. Okay. Ni masa saya buat pada tahun 2016 juga, lebih kurang 2015 dan 2016. Okay, this one kita nak attention practices in Malaysian public sector. Okay, public sector as we know that in government lah kan, the government sector. So dia orang practice tak maths ni. Okay nah. So apa yang saya buat masa ni, okay, saya ambil sampel daripada accountants, that means they have the chartered accountant, okay, dekat public sector lah. Okay, yang chartered accountant, yang ni saya ambil sampel dekat Malaysia, dekat East Coast dan juga West Coast lah. Dekat pantai barat dan juga pantai timur, yang dua-dua ni. Okay, apa yang kami tengok dekat sini, that we have looked at, kita nak determine, that mean what the task that performed by the management accountant in Malaysia public sector. And then apa yang skill yang dia guna lah, apa yang skill dia practice. Okay, so the issue dia dekat sini sebab kita tahu that the management accountants ni dia reach nah, okay, daripada information provider. Okay, dulu bagi information provider, sekarang ni more on toward to business decision lah. Banyakkannya dulu accountant kerja dia hanyalah bagi information saja, financial
information saja. Kalau bos nak pasal income statement, nak banyak mana profit, dia just provide the information. So kita buatlah income statement tu dulu. Okay, kalau nak buat budget pun kita, tapi nowadays as we know that the accountant bukan sahaja bagi information provider, tapi kena buat decision making and kena lead the business strategy untuk future of the business. Okay. Alright. And then apa yang kita cari, apa yang kita arise dekat sini. So kita nak tengok dari segi the practices dalam maths ni, kita tengok dari segi task dia tengok task dia, apa task yang dibuat oleh management accounting practices dalam public sector. Okay, contohnya dari segi budgeting, dari segi financial accounting, dari segi product cost calculations, dari segi strategic management accounting SMA. Okay, ni yang kita tengok lah. Dan dari segi product costing performance measurement, human resource management, the transfer pricing, sama dia orang guna tak transfer pricing, standard costing, IT information. This one yang kita nak buat research public sector dan juga management accounting skill apa skill yang dia ada. Okay, sebab because of the skill akan effect kepada management accounting practices. Okay, so isu dalam management accounting public sector ni adalah isu dari segi strategic accounting. Okay, dan juga modernize the government as label as a new public management. Pernah dengar kan new public management pada tahun 2015 dah start the new public management Okay. And then kita pun tahu that the public sectors is different from the private sectors sebab public sectors agency ni that means determined by the government, and kita ada policy-policy government. Okay. So and that's why kita buat survey on the task, masuklah task ni transfer pricing and costing, and sama juga method yang kami guna adalah dari segi kita hantar the questionnaire. Okay, questionnaire, and result yang kami dapat from the questionnaire. Okay, result yang kami dapat, okay, normally from the demographic characteristic ni, age yang kita ambil dari segi age, that mean below than 50, 30 to 50, 50 age dia, and education level ni more kepada degree level lah. Sebab chartered accountant ni should be a degree level. And then apa yang kita dapat sama juga result dia macam dekat SME company tu. Okay, sama SME company tu. Okay, that means daripada task yang kita highlight dalam management accounting practices tu, in public sector masih lagi masih lagi practice that means the traditional method of the maths. Contohnya dia buat just more on the use the budgeting system followed by the strategic planning, maksud dia masih lagi menggunakan yang stage 1 dalam maps tu. Okay Yang paling banyak yang dia dapat dari segi reporting. Okay, reporting ni just reporting about the financial statement sahaja just buat reporting dari segi financial statement dalam public sector ni. Okay, yang kedua yang paling tinggi lah dia buat budgeting. Okay, the strategic management accounting ni more on kepada more on kepada just dia buat untuk tengok dari segi performance and then the transfer pricing ni sikit saja. The transfer pricing ni bila melibatkan the subsidiaries of the company. Okay the standard costing pun sikit saja yang apply the standard costing. Alright. So and then that means the skill yang paling tinggi adalah dari segi dare to take on responsibility and ability to work in group So apa yang skill yang dia most needed, apa yang dia nak dalam public sector
Malaysia ni, apa yang dia nak is ability towards in group lah. Bagi dia orang, skill yang sepatutnya accountant kena ada dalam public sector is more kepada ability works in group. Maksud dia it's good lah. It's good lah. Maksud dia dekat government kita ni, government sector ni, apa yang dia nak, maksud dia accountant dia mestilah boleh bekerja dalam group. Okay. Yang kedua adalah dare to take on responsibility. Okay. Satu lagi dari segi leadership. Okay. Dan satu lagi dari segi communication skill lah. Okay. Ni yang dia nak lah. And then satu lagi dia nak yang accountant kita ni kena ada knowledge or interest in the line of business. Okay ni bos-bos dekat public sector accounting dekat public sector, government sector ni, dia nak untuk the future kita ni, accountant kita ni, yang ni yang paling tinggi kena ada skill yang kena ada lah. Yang ni kita kena ada interest line of business, maksudnya orang yang tahu business. Adalah okay, that's why lah syllabus dekat universiti kita ni dulu tak ada lah. Kalau siapa yang dulu 10 years ago, syllabus dekat kita ni dulu tak ada yang dari segi entrepreneurship. Okay, sekarang lately ni kita dah just concentrate lah daripada 2 jam kredit sampai 3 jam kredit lah. Supaya that means accountant kita ataupun graduate kita ada interest in the line of business. Sama juga dengan public sector ni. Dia nak semua accountant, that means selain daripada ability, works in group, communication skill, okay, negotiation available, the quality of the leadership ni, okay, dia nak juga kena ada interest dekat in line of business. Okay, ni apa yang the government sector nak lah. Okay nah. Tapi walaupun dia masih lagi mengamalkan the stage 1 dalam Maths Management Accounting Practices, tapi skill dia nak ni more kepada the higher skill. Okay. Ni apa yang kami dapat dari segi research lah pada tahun 2015 dan 2016 among the accountant in the public sector. Okay ya. Yang ni pula yang research ni juga based on kepada East Coast sahaja lah. East Coast sahajalah dekat Terengganu, Kelantan dan juga Pahang. Okay. Tapi yang West Coast ni tak dapat lagi, tapi result dah ada. Maybe dia more advanced compared to the East Coast lah. Okay. Boleh? So from the dua-dua articles ni, kalau dari segi SME dan juga public sector, di Malaysia masih lagi mengamalkan stage 1 dan juga stage 2. Nah, kita belum sampai lagi stage 3 dan juga stage 4. Kalau research pasal the private sector, maybe the company-company yang from the overseas, maybe dia orang tu dah amalkan dari segi stage 3. Okay, so kalau boleh kita katakan dekat Malaysia ni masih lagi behind from, that means kita masih lagi is not fully practice management accounting practices. Alright. So ada soalan? Baru 2 artikel nah. Okay. So untuk assignment, individual assignment, satu artikel, so you have to summarize the article based on daripada ni lah. Okay, individual assignment nanti saya bagi satu artikel. Okay. Bila nak summarize article, should be kena ada purpose of the study, ada issue arise, and then issue ataupun reason, and then kena tahu result. Okay, result from the articles, okay, and result from the study, and also the conclusion. Okay, tu adalah you punya second individual assignment. Alright, so boleh? Any question? Okay, so 2 artikel ni we just concentrate on the Malaysia sajalah. Malaysian, SME company dan juga public sector. Okay, sebab kita tahu kan kalau yang private sector ni, kalau company besar ni kebanyakannya daripada daripada overseas nah, dia invest dekat Malaysia, maybe dia orang dah ada practice dah dalam MAP tu.
Tapi dekat Malaysia yang government sector dengan SME ni masih lagi stage 1 ataupun stage 2. Okay. Ada soalan tak? Okay. Walaupun kita tahu dekat MAPS ni macam-macam practice yang ada, tapi tak semua yang orang guna lah. That means tak semua yang kita boleh guna. Okay. So mana orang ni? Okay, janganlah buat simple sangat lah. You ni lah sikit. Okay, ni yang saya just buatlah bentuk ayat sikit lah. Alright. So, the make improve business sustainability ni buatlah ayat sikit untuk reason dia apa, untuk improve profit ni, improve profit dari segi apa and so on. Buatlah panjang sikit lah. Okay, sebab kita buat discussion, so saya buat sikit-sikit je lah. Alright, tapi so you boleh buat dalam bentuk ni tapi panjang sikit lah. Contohnya purpose 1, 2, 3, 4. Isu apa yang dia isu ataupun the issue ni you boleh buat dalam bentuk paragraph. Alright, sama juga dengan result lah. You boleh buat dalam bentuk point form. Okay, alright, so ikutlah. Boleh? Macam saya buat ni simple sangat. Okay. Okay, so anything? Tidak, kita berhenti setakat ni. So, untuk the next class, kita ada presentation dan juga individual assignment that you have to submit next week. Next week. Submit assignment next week. Nanti saya letak dalam Eclipse letak Eclipse, bila tarikh you all boleh submit your second individual assignment. And then untuk next class, next week punya class, so kita sambung sikit lagi dengan management accounting practices kita tu kan. Sebab kita dah baru habis dia TOC dan juga target costing kan. So kita ada life cycle costing, kita ada banyak lagi So kita just continue. Okay. Kita habiskan dulu SMAP kita tu. And then barulah kita boleh masuk the topic variances dah. Okay, environmental costing So banyak lagi topik. Alright. Okay. So kalau tak ada apa, so kita dismiss lah. Ada attendance? Attendance mana ni? Attendance apa ni? Attendance apa? Attendance? Tu apa tu? Kalau attendance untuk kelas ni, saya boleh print daripada Webex je. Daripada Webex ni saya boleh print. Okay. So, hari Khamis ni ada group, first group akan present lah. So semua sekali kena hadir lah kan.